Bonjour YouTube et bienvenue pour ce react à l'épisode 6 d'Invincible, saison 2. Épisode 6, saison 2 d'Invincible, c'est pas si simple. On enchaîne tout de suite. J'ai arrêté la VOD d'avant. Là, on enchaîne avec l'autre parce que c'est absolument exceptionnel. C'est absolument exceptionnel. On a fini sur des cliffhangers de fou furieux. Donc on va y aller. On va juste y aller. N'hésitez pas, comme d'habitude, YouTube, si ça vous plaît, à liker, commenter, vous abonner. Ça fait extrêmement plaisir et ça aide énormément. Et à nous rejoindre sur Twitch. On est vendredi, là, qui arrive, le vendredi 21 août à 15h. On finit la saison 2 d'Invincible. Et ensuite, il y aura une pause d'Invincible au profit d'autres séries qui viendront ensuite. Et on finira sur ce moment fin d'année, les sons 3 et 4. Voilà, j'espère que ça vous plaira aussi. J'espère que vous ne serez pas trop triste. Mais l'attente sera pour le bien commun. Voilà. Allez, on est parti tout de suite. Fuck! So brave. But is it the brave man who survives? Or is it the one who waits until his opponent is too injured to fight? Pour moi, Rex, il meurt pas. Pour moi, Rex, il meurt pas. Ah bah alors là, j'ai pas été l'oracle. Hein. Oh putain, normalement j'arrive à call, mais là... Guardians! Protect them! Come on, Eve! Oh, pas mal ça! Almost done. Whatever you are planning, it will fail. You could have been useful servants. We will grant you death instead. There's too many of them! We can't give up! Oh no! Look out below! I'm not as strong as Eve, but I can keep them away for a few minutes. A few minutes is all I need. Allez, donne tout mon pote. It tickles. What are you doing to me? Ow, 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 ow. Shapesmith? Please hurry. Rudy? Done. Tell them someone has to get this close to us and then press the button. Anyone? Please hurry! Someone! Anyone! Give it to me! I'll do it! How dare you! Stop it! I'm stronger and faster than you, and you know it! Don't fail. Cover me! Go! Hold on! We're almost there! No. Shapesmith? I can't keep them C'est bon là. Got you! Yes! Hell yes! We did it! Did you? We told you we were too powerful. Putain, mais c'est pas possible. Non mais attendez, mais là c'est l'épisode 6, mais on est sur une fin de saison en fait, c'est pas possible. Non mais déjà, le reste des gardiens qui étaient sur Terre, qui sont morts, dont Rex, alors qu'on a commencé à bien l'aimer, ça me pète les couilles. Ça m'énerve, sérieusement, ça m'énerve. J'ai vu ce message, c'est pire que dans GOAT, on peut pas s'attacher, exactement Persona, c'est atroce. Et là, ils ont fait une action de Tintin. Je me suis dit, putain, c'est bon, ils ont réussi. Alors que là, on est sur une menace qui est planétaire. Hein. Vraiment, ça arrive.
Ça arrive sur Terre, c'est ciao, ok? C'est trop. On peut pas gérer. Et là, derrière, ils ont chopé Yves et Rudy. Mais là, je peux peut-être utiliser ce truc. Ok, Marc, fonce. Marc, donne tout. Une dernière fois. Maybe there's some One juice last left in this time, thing. bro. That's a big maybe. Yves et ses pouvoirs. En plus. Yes. You okay? Yeah. Just happy to be me again. Yes, hooray! 10 out of 10. We need to go now. Allez, fonce. We'll explain later. Oh, the Guardians are dead. They're so dead, they've made quite the mess of your precious little missile base. I'm not sure you'll ever get the floors clean again. Agree to my demands, and I will consider not destroying half of the nation. J'avais dit. Well, Alors moi, je serais resté au sol à sa place. Je suis en train de canner. Ça d'ailleurs, faut pas, les gars. Si un jour vous êtes à moitié en train de mourir, que quelqu'un veut potentiellement vous terminer, essayez de faire croire que vous êtes mort, en fait. Essayez de faire croire que vous êtes resté mort. Parce que là, en fait, malheureusement, tu serais resté comme ça, tu aurais peut-être eu une chance de vivre plus longtemps, quoi. Là, c'était un mauvais move de se relever, frérot. look at this brave little soldier. Sauf si tu fais un game changer. Sauf si tu clutches. Il y a un monde où tu clutches. Seems like the loss of your brain hasn't hurt you as much as one would expect. Oh my, how sad. Perhaps you're too stupid to realize this, but you're supposed I said, shut up! Ok, le clutch. I can't believe you shot me in the fucking head! Are you alright? J'ai rien dit. Why would you? That's a weird question. I'm fine. Totally good. Huh? Never better? Il est terrifiant, hein. Je suis désolé, mais là. You know me. I'm practically. Alors là. Rex. We need to get this guy to an OR now. Get a stretcher over here! Sauvez-le, s'il vous plaît. Sauvez-le. Non. Jesus. Non, finalement, il a envie. Never gonna Ils sont pas tous morts. The hangar's through there. Halt! You saved us from the Sequids. Par contre, j'avoue, Rex, il l'a géré de fou. Rex, vraiment monstrueux. Monstrueux. Il l'a tué à coups de moignon. C'est terrifiant, mais encore une fois, monstrueux. Rex, il nous a fait une dinguerie. Mais là, quand même, la big honte de se faire démolir par un mec qui a reçu une balle dans la tête et gravement blessé. À la place du méchant, mon ego se remettrait pas. En plus, l'ego du roi lézard, il est là. Je pense que rien ne le fera descendre. Hein. C'est juste un énorme con. Mais j'avoue que la honte de fou. Et toi, du coup, qui t'a eu? Oh, c'est Rex. Et comment ça se fait? Bah, en fait, je lui avais eu une balle dans la tête. Il était vachement mort. D'un coup, il s'est levé et il m'a fumé. For that we are grateful. Yeah, you're welcome. Look, we gotta go. But we cannot permit you to leave with the great betrayer. Et il a aidé. Il a aidé en vrai. Me? This is all you're doing. You must remain here for punishment. What kind of punishment? Death. I understand. Go, Badger, Badger!
This is as fast as it goes. Which button fires back? I don't know. I've only been inside one of these ones when I was a kid. It was a school trip. Open the airlock. Sorry. C'est vraiment... Was amazing. Et en vrai, ça me régale. Il refait la même connerie qu'en saison 1. Et en vrai, là moi, j'approuve. Parce que malgré que ce soit sa faute, que tous les Sequids soient arrivés là, etc. En vrai, il a aidé de fou, là, déjà. Et il me fait rire. Il me fait rire. Moi, je veux que, finalement, il arrive à devenir un vrai héros de la Terre, in fine. Le cliché de dire un truc, puis cut et fait l'inverse, ça fonctionne de ouf. Et en vrai, c'est drôle. Même si on s'y attendait tous. Mais qu'est-ce que c'est drôle. Il retire le moteur de simulation plus facilement que moi quand je retire le noyau d'un abricot. Bah après bon, Alf Ultrumite hein, quand même hein, ça. Il y a quand même une certaine puissance. Hein. Ça m'a régalé. Thanks. Yeah, well, you know, I trained with the best, right? Good work. C'est beau ça. Ça fait plaisir. Thanks. Ça c'est beau putain. You too. You okay? You seem a little shook. It was unpleasant having my mind under Sequid control. And being out of my armor was extremely stressful. No shit, that whole thing was insane. Thankfully, I was able to control my fear response this time. I changed myself, fixed a problem. I can do the same for you. Don't. But it just makes sense I to... said don't. I'm sorry. I didn't mean to... En vrai, je comprends pas trop pourquoi elle veut pas de l'aide. Par contre, en vrai, c'est un truc qui lui pourrit la vie et tout, j'ai l'impression. Je comprends pas trop pourquoi elle veut pas de l'aide, mais j'imagine qu'on en saura peut-être plus après, quoi. All right. Let's see if we can do this without you peeing on me again. Thank you for the update, Cecil. I'm glad Mark and the others are safe. But let's be honest. That's not the only reason you're here. The GDA has an entire department dedicated to superhero children. Right. Because a top-secret government lab is the perfect place to raise a child. We paint clouds on the ceiling. Nickel. Look, after everything Nolan put you through, no one expects you to raise this kid. Let us help. Oh, sweetie. Your mom is far, far away, and your dad... The truth is, Cecil, this isn't about Nolan or me. It's about Mark. This child is Mark's brother. His only brother, which makes him family to me too. Debbie. And let me remind you that I raised Mark, who just saved the world. Again, I'm more than qualified to do this. Isn't that right? All right. You win. But we're here if you need us. And I expect to be kept in the loop. It's nap time. Debbie, mais Debbie trop forte. Welcome Debbie la back, goat. Captain Livingston. Can I go home? I just want to go home. Sequids don't sleep. They never let me sleep. I'm gonna need an entire box of Q-tips to get all that Sequid slime out of my ears. You're lucky you only got some in your... Franchement, c'est atroce parce que du coup, l'astronaute, il a été conscient durant tout ce temps. Il était genre comme enfermé dans son cerveau, dans son corps. Les Sequids, ils avaient le contrôle sur tout. Abominable. ears. Donald. Uh-oh.
Oh non, elle est vraiment morte. Ah ouais, bon là il y avait... Ouf. Putain. Oh là là. Something changed inside my heart. Now I'm unsure of everything. Franchement, être le copain, copine même le meilleur pote, enfin, quelqu'un à qui un super-héros te confie ce qu'il vit. Ah, c'est dur, hein. C'est dur. Il faut pouvoir tanker émotionnellement un nombre de choses. C'est quand même colossal. Ton mec, il revient. Il te dit, bon, bah déjà, là, il y a mon daron, je l'ai retrouvé. Il a fait un enfant. Ensuite, les vieux Ultramites, ils sont arrivés, ils lui ont pété la gueule. Ils ont fumé la moitié de la terre, ils l'ont pris. Là, je suis revenu avec le gosse, je l'ai remis à ma mère. Ensuite, je suis reparti sur Terre, je suis parti dans l'espace. J'ai essayé de me battre avec des Sequids qui ont pris l'esprit d'un astronaute qui, là, maintenant, est traumatisé. Ils ont pris l'esprit de Kate et de Robot en plus, mais ça va, on a géré. Je reviens sur Terre, il y a 3 de mes potes super-héros qui sont flingués, un mort complètement et 2 en état grave. Franchement, voilà. Madame Kai revient avec cette histoire-là. Qu'est-ce que je fais? Bon bah écoute, chérie, je vais te faire une pizza. Pizza maison ce soir. Reste tranquille, je m'occupe de tout surtout. Non, la vaisselle, je m'en occupe aussi. Mais je m'occupe des animaux. Taz, t'inquiète, je vais lui donner à manger. Reste tranquille. Ouais, c'est trop dur. Une vie entière de thérapie. Ah ouais. Je suis vraiment content d'avoir donné le passif de Iverex. Ouais, c'est clair, on s'en rend compte là. Il a grandi déjà. Good job, Oliver. Oliver? Mark. Il parle. On l'avait entendu dire maman déjà, mais... You named him after Grandpa? Well, he needed an actual name, besides Nolan's alien baby. It's good. I like it. Trop bien. Kate Shaw was a fearless warrior. Though her powers came from a family curse, she believed they were a gift to help those around her. That was Kate's real power. Her unwavering belief that this world is good, even when it killed her over and over and over again. Kate never stopped believing that, and encouraged me to do the same. Kate Shaw was a kindred soul. It was a beautiful service. I'm glad it didn't rain. Kate hated the rain. Why do I feel this way, Marcus? Because you loved her, man. I loved many others before Kate. All of them died as well. But this is different.
I thought we had more time together. Ah, Immortel, c'est... Je suis désolé, hein, Immortel... J'ai pas envie d'être lui. Franchement, la plupart du temps, je suis un super-héros, ça me donne trop envie, même des pouvoirs un peu gaze, tu vois, pas les trucs les plus utiles. Mais Immortel, vraiment... C'est stylé de voir toutes les époques, hein. Mais putain... qu'est-ce que c'est dur de perdre tous ses proches, de voir le monde... Enfin, je sais pas, je pense que c'est dur. L'immortalité, ça pue bien sa mère. Bah, je pense que je suis assez d'accord avec toi, le Biral. Être invincible, sans faire de jeu de mots, ça me va, genre, pas mourir de trucs qui peut t'arriver dans la vie, tu vois, mais mourir de mort, genre de vieillesse, tu vois. Je trouve que c'est peut-être... au bout d'un moment, faut se reposer. Parce que ouais, dans toutes les séries, ça finit mal d'être immortel. De ouf, de ouf. Mais c'est très dur de se dire ça, parce qu'en plus, derrière, ça veut dire que... Enfin, c'est accepter... Là, ce que je dis, c'est en même temps accepter, du coup, sa propre mort. En même temps, ça paraît tellement irréel, tu vois. Enfin bref, on va pas rentrer dans ce truc-là, en fait. Je pense que ça va me mettre mal des gens et tout. How How's your are mom? classes? Sorry, you go. No, you go. Please. So classes are going okay? Pourquoi c'était gênant, là? Parce qu'elle sait plus quoi dire face à ces histoires. Non, mais là, il vient de me raconter qu'il a perdu tous ses potes, machin. Il est rentré 2 fois de l'espace, c'est que des dingues. Je sais plus quoi lui dire. Je sais plus quoi lui dire, là. I mean, I'm at the point where I just roll out of bed and go to lectures in my pajamas. It's very freeing. Ah, ça va casser, là, c'est mort. Well, how's your new brother? Is he adjusting? Is your mom losing her mind yet? Oliver's doing great, and they really get along, which is awesome. My mom's still getting used to chewing his food for him, though. Okay. She chews his food? Yeah. It turns out Thraxan babies don't have enzymes to break down solid food. Pas I'm hoping pratique, his hein. Viltrumite half will kick in soon. Oh. Okay, can I just say this feels like a first date? Yeah, a bad first date. I missed you. I missed you too. Non, mais là, moi, j'ai une méthode. Là, pour les deux, parce qu'on a compris, là, faut aller baiser. Voilà, je vous le dis, là, les deux, là, on vous avait déjà vu, c'est bon, vous avez déjà fait vos premières fois, il n'y a pas de souci. Je pense que vous vous entendez bien au lit, voilà. Puisqu'on... Ah non, c'est Allen qu'on a entendu. Mais là, les deux, faut aller baiser, ça va vous remettre. Je vous jure. Allez-y, les gars, please. We thought college would be different, right? You know, like late night study sessions, secret dorm parties, spending time with my girlfriend. Instead, we hang out less than we did before we went to college. Je raconterai Whenever pas my plus, friends rapport. here ask where you are, I'm always like, oh, Mark's studying for an exam, or he went home for the weekend. I hate lying to them, Mark. And I have no one to talk to about it. I mean, sure, there's William, but he's more your friend than mine. Yeah, I know. It's our first year of college, our first time living on our own, and it feels like we're missing it. You know, sometimes I wish I never got powers. Then I could just be with you and forget about everything else. But you do have powers. And that means you have an obligation to make the world a better place. And if you didn't feel that way, we wouldn't be dating to begin with. So, what do we do now? Mark, look who's back! Oh, Rick, how are you feeling? Hi, Mark. I guess I'm
fine? He's doing great. Doctors gave him a clean bill of health. Donald says he can come back to upstate. Alors lui, il revient de loin quand même, hein. Rappelons-le. Lui, il revient de très loin, hein. Il fut cyborg, hein, à un moment donné. Ça fait extrêmement plaisir. Right? I'm C'est un here to robot help comme Donald. facilitate his transition. If there's anything I can do, just call me. Peut-être un call de Granotte. Finalement, est-ce que son cerveau a pas été mis... Mais son cerveau a été abîmé, à Rick. Donc je suis pas sûr. Je parierais pas forcément là-dessus. Enfin, j'en sais rien. J'en sais rien, mais c'est vrai qu'il a eu un vrai problème, hein, le Rick, hein. Mais ça fait plaisir de le voir, en tout cas. That is so kind. Thank you. Come on, Rick. I guilted the college into giving you a private room in the dorm next door. I already decorated it. Wow, Rick looks exactly the same. It's like nothing happened. Something did happen. He went through intensive body reconstruction. That kind of trauma can resurface. Donald, are you okay? Tell William I'll check in later to see how Rick's doing. Okay. Bye. Il a du mal. Il a du mal, le Well, Donald. you look like shit. And that's coming from a guy that looks like this. Heard you're getting a new hand, too. Rex, je l'aime de plus en plus. Voilà, il grimpe de mon côté. Voilà, dans mon cœur. Yeah. Lucky me. How's Ray? Holding in there. You know, when that bullet went through my head, I saw my life flash before my eyes. Yeah, that's always sounded like bullshit to me too, but it's not. And I didn't like what I saw. I was such a dick to Kate. To Eve, too. To every woman I've ever dated. None of them deserved it. I don't know why I had to get my brains blown out to see that. What is it about being a superhero where we go around saving lives while ruining them at the same time? Jesus. All right, let's hear it. Hear what? The reason your face looks all like that. Et en vrai, il est bon avec ça. C'est lui qui est en train de canner sur la table. Et pourtant, ils ont dit, vas-y, tu sais quoi, parle-moi de tes problèmes. Ça se voit, t'as des trucs à déballer. I don't know, sad and shit. Mark! Oh, hey, Eve. You here to see Rex? Yeah, I try to stop in when I can. Oh, these, turns out Rex really likes home decorating magazines. I think it's because he's never really had a home. Hey, I haven't seen you since Kate's funeral. Are you okay, Mark? Yeah. No, I'm fine. Anyway, I gotta run, so I'll... Non mais ça m'énerve. Et je suis désolé, mais Yves, c'est une vraie pote. C'est ta vraie pote. Elle te demande si ça va. Elle te demande si ça va. Ça veut dire qu'elle veut vraiment savoir si tu vas bien ou pas. Donc là, en fait, faut que tu lui dises. Voilà, faut que tu lui prennes. Voilà, 5 minutes, c'est bon. Bon, Rex, il peut attendre 5 minutes. C'est petit magazine, hein, y a pas de souci. Et tu lui parles. Et tu lui dis ce qui va pas. Putain, c'est une dinguerie, ça. C'est ta vraie pote. C'est pas un ça va de politesse. Alors fonce. I'll see you around. Okay. Bye. Eve! The bearer of spring colors and waterfall countertops. You're the only person I know who still reads magazines. Oh, I'm cultured like that. And plus, the internet sucks. So, I just ran into Mark and... Ugh, I know, right? He and Amber are... Ah, il lui en a parlé. Wait, what does that mean? Oh,
10 best bedroom makeovers? Yes, please. Ah non, mais il est fou. Il va tunnel. So, Il va tunnel sur les magazines. Malheureusement, on n'en aura pas plus. Helga, you've been a nanny for 30 years. Children are my life. Your resume is very impressive. Yes. But I don't think you're the right fit for us. No? No, I'm not comfortable hiring a spy. Spy? I don't understand. I was married to Nolan for 20 years. I can spot Cecil's people a mile away, so thank you, bye-bye. Let's go. That man cannot take a hint. Hi, I'm April Howsam, here for the nanny position. Now, before we begin, you should know that Cecil sent me. Now, I wasn't supposed to tell you, but I think it's unacceptable to mislead a potential employer, especially one looking for someone to take care of their child. Please come in. Ah putain, alors là, As you can... là malheureusement, elle a retourné le truc. là, tu peux difficilement lui dire, bon, t'es une espionne. Bah oui, je viens de vous le dire. Effectivement, maintenant on peut avancer. Très bien. See, I have extensive experience working with gifted children ranging from newborns to late teens. So you know that Oliver is... Half Thraxan, half Viltrumite. I also know that Nolan Grayson, or Omni-Man, is Oliver's father, and that your son Mark, also Invincible, is Oliver's half-brother. You've been thoroughly briefed, I see. My philosophy on child rearing is simple. Encourage a child's natural curiosity for the world. Here you go, buddy. While giving him structure and a safe space to grow and learn. I also play a mean lullaby on the ukulele. I appreciate your honesty, April. But I don't want a GDA agent in my house running interference for Cecil on how to raise Oliver. There's only a handful of people in the world with my skill set. This allows me job security and freedom from government oversight. I work for you, Miss Grayson, not Cecil. Period. You're the boss. J'espère qu'elle est honnête, mais elle a l'air d'être honnête en vrai. Elle a l'air d'être honnête de ouf, donc je vais la croire. Je vais la croire et je pense qu'en vrai, avoir quelqu'un qui sait à qui elle a affaire, je pense que c'est important, tu vois, dans cette situation-là, parce que si le gamin il commence à s'envoler ou à balancer une poubelle, par exemple, à travers le monde, faut savoir, tu vois, sinon tu vas être un peu surpris. Not him. Mama boss. See? Oliver knows who's in charge. Ah, Mama boss. Mama boss. They be boss. They be gold. Real nice place you made here, Eve. Putain, il tourne, là. Cecil. Reminds me of where I grew up. I wanted to thank you personally for helping out with the whole Sequid business. And to once again offer you a spot on the Guardians. Cecil. Duplicate's dead. Ray and Rex are in the hospital, and Immortal is... Oh, let's be frank, his head is not in the game right now. So what do you say? Ready to join the team? You're old friends with half of them anyway. Cecil, you know, I'm still figuring out what kind of hero I want to be, and that's not the kind of person you need on the Guardians. But you know how to find me if you need my help again. And you know where to find me when you change your mind. Thanks for your time, Eve. I'll leave you to your guest now. What guest? Eve? You up there? Amber? Your place really blends in with the trees. I walked past it like 5 times. Elle en peut plus, la pauvre. C'est bien, elle a trouvé quelqu'un qui parlait, Amber, c'est cool. C'est une excellente idée, ça. I told you it's gonna be another 4 hours. You want it done fast or done right? Hey, Art. Mark. Sorry, I thought you were someone else. Just leave your suit and I'll have it fixed by morning. I actually came to talk, but if you're busy, I can... What's on your mind? Well,
Ah, I see. Girl trouble. That obvious, huh? It's all over your face, kid. Ah ouais, mais Art, on vient pour lui parler des problèmes de femmes. Il va réel, mais c'est le boss en fait, c'est le parrain. Il est là. T'inquiète pas, mon petit, dis-moi ce qui va pas, on va régler ça ensemble. Art, il a du vécu, il me régale. Pull up a chair. And I love Amber, and I want to be with her, but it feels like the universe is conspiring against us. Ugh, it doesn't matter if you're a superhero or an ordinary Joe. Relationships aren't easy. I should know. I've been in plenty of them in my day. I've only dated one guy. Rex was my first serious boyfriend, which is sad and embarrassing to admit out loud. We all gotta start somewhere. You know, we'd known each other for years. It just kind of made sense. And it was good for a while. Until I finally had enough of him cheating on me every time he left the tower. C'est une dinguerie ça quand même. Hein. It was the lying that hurt more. He made me feel like I was crazy when I started figuring it out. That really sucked. Yeah, the lying was the worst part for me too. But I thought after we got over that, it'd work out. Mark puts himself on the line for people he doesn't even know, and that takes real Guts to not care what anyone else thinks, you know? And Amber always does the right thing. It's inspiring. She makes me a better person. A real catch. So what's the problem? The problem is, I'm invincible. Whether it's a tsunami or some psycho with rocket launchers for arms, when bad things happen, Mark has to drop everything and go. Les transitions me font beaucoup rire. I'm invincible. La transition est classique, comme pour le nom, mais c'est juste avec en plus le déroulé là. Désolé, ça me fait rire. Yeah, everything. Including you. I don't care when Mark cancels our date or forgets to text. I mean, he's saving the world. It's not that. It's that it makes me feel like a jerk. Because I'm doing exactly to her what my dad did to me and my mom. But we never complained because A, it made us feel like assholes, and B, we didn't want to distract Dad from saving the world. I don't want that kind of life for Amber. She deserves better. Well, if you guys can't always be together, then make the times you are together count. That doesn't work either. When we're together, I feel guilty. Like I'm taking him away from people who really need him. Mark needs someone who is there for her, who really understands what she's going through in college and what it's like dating a superhero. I can't talk to anyone about it, not my friends, not my family. So now I'm the liar instead of him. I knew dating Mark would be difficult. I just didn't know it would be so lonely. I feel like I'm failing Amber. You're not saving the world right now. And Mark's back on Earth, so I guess the question you have to ask yourself is, why are you here talking to me when you should be talking to him? Go home, Mark. Go home and be with your girlfriend. Yeah, thanks for listening, Art. Hey, your mom told me what happened with your dad on Thraxa. That had to be tough. Seeing him again. Even after everything he did, I didn't realize how much I missed him. I don't know. Maybe that makes me a bad person or something. It makes you human. And then the last thing he told me before the Viltrumites took him away wasn't, I love you, or I'm sorry. It was, read my books. Why did he say that? I don't know. My mom threw out all his stuff when I was away. I got his travel books from the library, but nothing popped out. Nolan wrote more than just travel books. What? He wrote sci-fi novels under a pen name when you were a kid. None of them sold great, so he gave it up. Attendez, je vois ça s'active dans le chat. C'est l'anniversaire de Big Ral, mais non! Mais non! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, you little fuck bitch! Happy motherfucking birthday!
Bon anniversaire mon Bigral! Bon anniversaire! Je peux pas trop crier hein, parce que sinon je vais me faire enculer. Mais bon anniversaire Bigral! Ça fait énormément plaisir, on se le remet, on se le remet! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, you little punk bitch! Happy motherfucking birthday! Bon anniversaire mon frérot! Bon anniversaire! Il est vieux, mais qu'est-ce qu'il est vieux, il a mon âge. Oh là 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 là, merci d'avoir dit que c'était l'anniversaire de Bigral, ça fait extrêmement plaisir ça. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Envoyez un max de GG, un max de joyeux anniversaire, un max de love à Bigral, les grilles du chat. Et dans les commentaires YouTube, parce que je vais quand même laisser une petite partie de cet anniversaire, s'il vous plaît, envoyez un max de joyeux anniversaire dans les commentaires pour Bigral, s'il vous plaît. Joyeux anniversaire le Bigral! Merci pour toute cette fidélité et toute cette erreur évidemment que tu balances tous les jours dans le chat. C'est que du bonheur et on va se l'envoyer une toute dernière fois et après on reprend le react. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, you little punk bitch! Happy motherfucking birthday! On lui envoie énormément d'amour, énormément de force. Et j'espère que tu passeras une excellente journée pour ton anniversaire, mon frérot. Ça fait extrêmement plaisir. Bande de cons. Et c'est ça qu'on aime. C'est ça notre Bigral. je ne voyais pas Bigral dire merci. Donc c'est juste un classique là. Ça me fait plaisir. S'il avait dit un petit merci. Je pense que là, on serait inquiété. Là, j'aurais dû aller taper un petit aller-retour directement à Niort pour voir ce qui se passe. Bon, allez, on se reprend sur le React, les gars. Allez. Mais ça me fait plaisir. A big spender? Your dad was not. Lost inside the chasm to oblivion. Hate tribes on the planet Wreck? I told Nolan they were great. Real exciting. I never read them. After the quad got destroyed, they just rebuilt it exactly. Bon, du coup, moi, je suis sûr et certain, dans les livres, il y a le chemin pour aller jusqu'à Viltrum. Hein. A missed opportunity, if you ask me. PTSD. I don't remember this. It commemorates D.A. Sinclair's victims. Victims? You're the only one who recovered. You hungry? They did upgrade the waffle maker in the cafeteria. I see flashes sometimes. Sinclair's face, a scalpel. But it's like I'm watching someone else's nightmare. Am I me again, William? What? Of course you're you. D.A. Sinclair took so much of me away. I don't think they found it all. Who am I if I can't even remember what I'm missing? Rick, I'm so sorry. It's going to be all right. PTSD très dur. Ceci, politesse et conneries du genre oblige. Merci. Mais je vous retiens les balances. Déjà que les flics du chat ont craqué leur slip pour trouver mon anniv. On a eu un merci, les gars. On a eu un merci. Et pour ça, on peut s'envoyer un max de GG à nous aussi dans le chat. Un merci de Bigral. C'est très beau. On t'envoie plein de love. Renvoyez une vague de love. Renvoyez une vague de love là à Bigral. J'ai screen. Renvoyez une vague de love à Bigral. Une vague de joyeux anniv là. Régalez-le un peu encore une fois pour ce RCR. Voilà, que du cœur. On veut des goat love et tout. On veut lui envoyer du kiff là au frérot. Et dans les commentaires YouTube, mettez bon anniversaire le Bigral parce que c'est un soutien énorme sur cette chaîne. Même à travers ces messages absolument honteux. On l'adore, voilà, merci, voilà, et ça c'est beau, ça c'est très beau, merci pour toute cette force pour Bigral, et il mérite le frérot, donc merci infiniment, ça fait trop plaisir. Promise, we'll get through this together.
Mais attendez, cet homme... Est-ce que cet homme est... Attendez. I promise. We'll get through this together. Est-ce que cet homme est un Viltrumite? Je pense qu'on a trouvé un autre Viltrumite qui est caché sur Terre. Cet homme-là. The man with the invincible gun. Catchy title, Dad. Little was known about the Space Rider. He was a mystery, the stuff of legends. Stories about him stretched across the 12 galaxies. But in all of them, one detail remained constant: the Infinity Ray. It was said to emit an unstoppable energy wave that destroyed anything in its path. But it required a steady hand, and more importantly, a steady mind. For it wasn't a weapon to be used in haste. No one has ever gotten close enough to study the Infinity Ray for themselves. The Space Rider always makes sure of that. Ah ouais, c'est le laser infini, c'est-à-dire qu'il ne s'arrête pas. Où va-t-il? C'est-à-dire, là il a fumé une galaxie derrière ou quoi? If the Infinity Ray is indeed real, and as powerful as the stories claim, it poses a huge threat to our mission. C'est comme ça qu'on fume les Viltrumites. Putain. Ok. C'est Mian qui s'éclate à faire des fanfics. Les Viltrumites, en fait, c'est tous des chippies. Faire des fanfics est une activité culturelle super répandue chez eux. Planet Savage Beasts. On dirait pas pourtant. Our mission was simple: to investigate this harsh planet and report back to Space Command headquarters. The first thing we noticed was its gravity. The planet was so dense and its pull so strong, we could barely move. After finding no usable resources, my partner and I were ready to return home. But the planet had other plans. Ragnar's. In an instant, I was surrounded, swarmed, overwhelmed. I've battled creatures 10 times their size. But because of the gravity on this planet, Ragnar's had evolved strength like no other. C'est encore... Oh là là, il donne que des astuces. Le rayon infini. Va aller chercher des Ragnar. Alors eux, par contre, très dur, hein, je pense, pour réussir à les tame... pour pouvoir fumer des Viltrumites, il donne des astuces pour fumer les Viltrumites. I had grossly underestimated these creatures, and I feared this place would be my grave. Eh ben, ça veut dire que pendant qu'il était sur Terre, pendant qu'il voyait son fils grandir, il savait déjà que potentiellement il allait finir traître. Et du coup, il a écrit ses livres dans le cas où possiblement, je sais pas, effectivement, il finissait par se faire emporter par Viltrum et tout, pour que la Terre puisse se défendre quand même. Et que son fils ne périsse pas. C'est ce que j'ai l'impression de capter. What do you want, Cecil? Il a juste pas d'inspi. I hear it's lovely this time of year. J'y crois pas. What are you talking about? You and a long overdue vacation on the house. No. I wasn't asking. How dare you? Syke's concerned. So am I. And since you refuse to see our specialist... I don't need your pinheads!
poking around my brain! Kate's death was difficult for everyone. But I need you I to... said I'm fine! What? Send it here. Moi, ma take, c'est quand tu hurles, c'est que tu vas pas bien. Ouais. Si t'as matière à hurler, c'est que tu vas pas bien, frérot. What is that? Someone's coming in hot from deep space. Omni-Man. Immortal, wait. Immortal! Fuck. Donald. C'est même pas Omniman, c'est Allen. Oh, les dorsaux. Why did Invincible say he lived again? Crap, this is gonna be tricky. Whoa, hey, I think there's been a misunderstanding. How can I hear you speak? Okay, it's just this implant I have. It lets us communicate telepathically. It's not a big deal. Get out of my head! Hey, I am not here to fight. I'm just looking for Invincible. Invincible? Omni-Man sent you! No! And chill the hell out. I do not want to hurt you, sir. Oh, that hurt. Ouais, Immortel, il a des problèmes de gestion de la colère, là. Immortel, là, il est en emotional damage, mais de fou furieux, quoi. Il ne sait plus, il ne sait plus réfléchir. Il ne sait plus se contrôler. Au niveau sentimental, au niveau cognitif, il n'y a plus rien, là. Là, il faut lui mettre une patate, il faut qu'il dorme, quoi. Franchement, petite pause pour Immortel, s'il vous plaît. Parce que là, il en a besoin. Oh, you crossed the line with that one. I'll kill you! We just met! Invincible! What the hell is going on? I don't know. I came here looking for you, and then suddenly this douchebag attacked me. You have those on Earth, right? Douchebags? Alan's my friend. He's a good guy. Oh, my thing only works between me and someone else, not between two other someone else's. It's a design flaw. I'm told there's an update coming. Right. Can you tell him? Yeah, with pleasure. Hi, sir. Mark says I'm a pal. He also says I'm essentially the king of space, so you should be very nice to me. Also, he says he hates your dumb beard because it's missing all the best parts of a beard. These parts. I don't believe you. He doesn't believe me. Il abuse. Qu'est-ce que je l'aime, Allen. Did Alan attack you or threaten you? Oh, good question. Mark wants to know if I attacked you or threatened you, which I totally didn't because you just charged up here and attacked me. Not very heroic of you, Earth superhero of Earth. I thought you were someone else. The hell is that guy's problem? His girlfriend just died. Well, now I feel like a giant douchebag. You do have them, right? If I'm gonna keep making that reference. Look, we need to talk. Can we go somewhere that's not like in space? And also, for future reference, will you just point to where you live? J'aime trop Allen. Vraiment le boss. On voit. Là, elle est en mode ouais, je vais l'écrire. Au moment où elle voulait l'envoyer, elle dit non, mais je vais le déranger. Arrêtez de faire ça. Envoyez, les gars. Si vous avez un truc à dire, envoyez. C'est une dinguerie de faire ça. Ça m'énerve. Je fais que ça. Non, mais c'est terrible, ça. Faut arrêter. We should be good now. You know, on my planet, a sock on the door means somebody's fucking. Yeah, it's the same here. Tu verras, à chaque fois que je fais des gifs de chaque chute. Mais oui! Mais si t'avais déjà envie et que tu disais non, je vais le déranger, mais envoie! Après, moi, c'est pas parce que je réponds pas vite que ça me dérange. Et là, je viens de voir que Allen vient de pulvériser le lit. Et ça, c'est. Oops, sorry. You're Aussi, a lot c'est vraiment 500 kilos de bigger muscle. than the last time I saw you. Apparently, that's what happens when you almost get murdered by a bunch of Ultramites, and you or me. But, get this.
My boss, Thetis, is also a Viltrumite. What? I know, right? It turns out he rebelled against the Empire like years ago. So, that makes 2 of you. It's not much, but it is a start. Now, if we could only win over your dad. Yeah, about my dad. And they took him away. Said they're gonna execute him, if they haven't already. That is, wow. That is quite the story. Je me suis déjà fait griller par Ao une fois. Du coup, Ao, tu lui as envoyé un message en mode « J'ai vu que tu m'as écrit. » Fini d'écrire. Let's go, Jericho, parfait. C'était nickel. T'avais besoin de mettre en avant ce message, en tout cas. Hein. Comme moi, tous les soirs, le lit tank pas. Let's go. Do you think my dad's dead? I don't know. Viltrumites are weird about killing their own people. I think because it doesn't happen much anymore. So, why are you here exactly? Oh, yes, right, of course. On behalf of Thetis and the Coalition of Planets, I am to escort you to Telescria to discuss our war against the Viltrum Empire and how you can help. Grab your stuff, Mark. We got a boogie. What? No. I just got back from space. Twice. I'm not going back just to talk to your boss. This could be our chance to end Viltrumite tyranny for good. Isn't that what you want? Of course. But Amber and I are in a weird place, and now that my mom's looking after my half-brother, I can't just ditch her. Are we gonna have to fight now? Nah, I don't fight friends, because I would win, and it's terrible, it's a vicious cycle. But I should get going. Thetis will not be happy with me. Maybe I can help with that. I have a hunch about something, but I need a second opinion. Huh. This place sounds kind of familiar. Hey, is that Space Racer? Well, it's Space Rider in the book. It's Space Racer in real life, and he is legendary in that no one is sure if he's real or not. Okay, so I think everything in these books is real. And it's all stuff that can hurt Viltrumites. That's why my dad wanted me to read his books. He's telling us how to defeat the Empire. Oh, shit. Can I scan these to take back to the Coalition? Of course. Thetis will be a lot less pissed when I show him all of this. En vrai, moi, je comprends Marc. Même si t'as la possibilité d'arrêter tout l'Empire Viltrumite, en vrai, vas-y, t'as fait 2 voyages dans l'espace, t'en peux plus, t'as envie de te poser, ta famille et tout, ta copine. Je peux comprendre. Ouais, je peux même pas lui en vouloir là-dessus, tu vois. All right, got it. It was good seeing you again, Mark. Thank you. And I'm very sorry about your father's impending or already completed execution. Thanks. Yeah, I still don't get why they took him away when they could have just killed him on Thraxa. I've heard rumors of a Viltrumite prison somewhere in space. Maybe they took him there. Want me to ask around? I'd appreciate that. Oh, les épaules, Tell les Thetis that when it's épaules. time to attack, when you need someone for the actual fight, I'll be there. Count on it. Putain, il a réussi à passer par la fenêtre. Hey, Mark, are you and Amber done yet? That sock's been on the door for hours, and I really need to go to bed. In order for a Viltrumite to be executed, he must be healed and whole, worthy to stand and face the end of his life with honor, even if his crime was devoid of it. Yet for even such a craven betrayal, there is a path to redemption. Rejoin your people, Nolan. Let this not be your legacy. You conquered hundreds of planets, brought glory to the Empire. You were one of our greatest warriors. How did a mere moment on Earth turn you into a weak, sentimental traitor? Answer me! That planet and its people are toxic if they could do this to you. They too will pay.
Ok, en gros, ils veulent que Omniman redevienne le fou génocidaire de base, quoi. C'est eux les toxiques. Non, mais les humains sont ultra toxiques, hein, comparé aux Viltrumites qui tuent les leurs pour pouvoir faire de la sélection et garder que les plus forts. Nous, on est ultra toxiques, les gars, vous vous rendez pas compte. Hein. Fucking Martian. It wasn't enough that you left me to die on Mars. You had to trash my place, too. Ah. Oh. Ah, moi, je porte plainte. Hein. Ah ouais, je change d'appart. Hein. Non. C'est jamais fini, putain, c'est pas possible. Non mais sérieux Encore? Putain, y en a un qui s'est caché dans son putain d'estomac. Non mais c'est terrifiant, c'est pas possible. Et en plus le pauvre, il en peut plus le frère. Il vient de revenir après tant d'épreuves vécues. Il est retourné dans sa prison mentale des Sequids. C'est terrible, mais ouais, le pauvre quoi. Let me help you with the jacket. An excellent fit, if I do say so myself. May I ask, sir, what's the occasion for such a fine suit? I'm visiting an old friend. It is good to be home. J'allais exactement dire ça. J'allais exactement dire ça, la ref à Walking Dead, vu que c'est le même créateur, du coup, ça me régale. J'allais exactement dire ça. Oh là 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 là. Non mais alors là, c'est n'importe quoi. Mais putain, l'autre gars et son big brain, plus les Sequids qui sont encore là. Plus là, les Viltrumites qui veulent absolument venir sur Terre parce qu'on est toxique. Oh, j'arrive pas. Je ne comprends pas comment. Non, mais comment on va s'en sortir. Mais c'est pire que l'univers Marvel, quoi. Je veux dire, déjà, l'univers Marvel et tout, tu sens qu'il y a des menaces constantes, mais là, elles sont toutes en. Au moins, l'univers Marvel, parfois, elles se chevauchent pas forcément. Elles laissent un peu de place. Oui, vas-y, toi. Oui. Là, c'est tout le monde en même temps. Bon, bah écoute, c'est YouTube. On va s'arrêter là. Vendredi prochain, je vous le rappelle. Normalement, vous voyez ça jeudi soir. Vendredi 15h, on a la fin de la saison 2. J'ai très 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 hâte. Je vous fais des gros bisous YouTube. N'hésitez pas comme d'habitude, lâchez un like, un abonnement, un partage, tout ça. Et à nous rejoindre sur Twitch et à lancer un maximum de joyeux anniversaire pour le Big Grand. Let's go! Et rejoignez le Discord parce que pour tous les subs Twitch, vous avez le droit gratuitement à voir les lives. Pas du tout. À voir les lives. À voir les rediffs sans filtre sur un des liens du Discord. Donc n'hésitez pas. Gros bisous tout le monde. Ciao!